Téléspectateurs ɓe men ndaarugol fenɗo ko télévision mon Miti 224 TV, saɗi ko toli ko émission mon Tour des artistes. O émission ɗo non ko invitooɓe artiste ɓe ɓen, yewtidon e maɓɓe, ɓe haalanon ko honto ɓe fewndi, ko honɗum woni projet ji maɓɓe, ko honɗum kadi ɓe habbani kadi waɗata ka fii culture on ka. Ko honɗum men salmino men lanto si tana wala ton. Haray surtout wota yeggutu abonagol, partage, aima, commenta, waɗon critique e suggestion ji mon ɗin, parce que Miti 224 TV ko télé mon, ko télé foppo. Haray non, ɓay men nane moɓɓe no maaka, a ŋatanta marɗo ñiiƴe. Kullu kuday ñaari diɓɓay. Ko wawanɗa caangol, pidin pidin a lumbata, pidin pidin a yiwata ko wonɗa ton ko fenaande. Haray saɗi ko toli. Sans plus tarder, haray ko enen e Gims B wondi ko plateau ɗo, il est déjà là. Ay, caméraman on, ay waɗino zoom e makko. Non, sa inne tun Gims B mo moosa quoi. Ko ni woni feƴƴi goo, wano ko anndirɗo non hannde ko enen e Gims B wondi ko plateau, il est déjà là. Gims, ça va? Oui, ça va, Miti 224, ko no wayi? Ah, alhamdulillah, bienvenue. Merci beaucoup. Mi sikki wonanaali ma surprise wonugol hannde ko plateau Tour des artistes. Oh, bon, wonanaa lan surprise fii on non, parce que déjà lan anndi Miti 224 TV ko émission moolanaaɗo, wallitayɗo artiste ɓe Guinéen ɓe ɓen fof. Mino anndi wonɗa payko, wonɗa hakkuneejo, wonɗa mokoba, a reway Tour des artistes. Parce que ko Tour des artistes inna. Si innama Tour des artistes, c'est que ko neeɓi juuti o tour ma on hewtay. Ah bon? Hay sa hawcaali. Bon. Kono min anndita ko Gims B jooɗii ɗo. Dewiya ko wammi bongirta, ko wammi bongirta, dewiya dewiti mon VIP. Je suis ton VIP, dewiya giɗo Allah. Eh oh chéri, oh giɗo Allah. Merci, téléspectateur ɓe men ndaarugol fenɗo, ko enen e Gims B wondi ko plateau ɗo. O yimo aɗani on annonce on ko anndingol mo, kanko ko jiggol mo mata, si na jiggol ko jiggol. Parce que texte ji Gims B ɗin, fuɗɗorde ko A, hanko B, ko sérieux tun. Innde nden ko honno? E ko Diallo Djibril ɓe noddirta lan ka famille. Ay. Ko honɗum fii on ka kuppuɗa waɗɗa Gims B? E Gims B on, mi daari mi tawi ɓaalan faala wonde artiste. Ay. Anndi pay ko wiyagal anndi haray ideeji no ara. Woɓɓe ɓen no toon ɓe inna ko saa'i ɓe fiimi ɗum on si musique on ara. Woɓɓe inna ko saa'i yari beere on si musique on ara. Bon, wona sifa ɗin ideeji fof, min mi créé innde artiste. Mi etti ka nder innde an, Djibril Diallo on. Mi waɗi Gims B. Gims B. E ɗum ange wonano sonja ange mawɓe, parce que si ɓe fembiima Djibril, an a ƴetti ko ayni Gims B. Bon, ka début wona e sonja fii on non, parce que wonno sonja seeɗa. Maman, parce que hari hay mi mooroto. Ah! Oui, mi moorotono e Ça, c'est une révélation. Ouais. Mi moorotono ara haa ɓaawo ga. E ɗum ɗon, mi tawi baaben an hiɗa. Ɓa tawi ɓe hiɗa, tawi ɓe sonja e bureau an fii mum, ɓe inna ko kamɓe woni waɗde. Haa mi wona bandi, ko ni e ni. Après, bureau an noddi lan, inni waɗu ko watta kon fof, mais accu mooragol. Oh, bon, mi mijiti, mi tawi ɓa ɓe wi'i ɗum ɗon, ko ɗum ɗon ɓe faala, mi tawi yo mi waɗu ɗum ɗon. Parce que musique on har mi suuɗotono mi yima. Mais ko ɓe annduno kadi lan yimude, ɗon kadi wonno problème seeɗa. Mais tawi déjà lan mari cousin yimoowo, ɓa tawi faalaama wonde problème. Mi dogiɗa, mi yaari to. Kono on cousin ma innete? On cousin an no wiyee Super Accordéon, Amadou. E ko en quelle année fuɗɗiɗa ñaamugo tono musique? Tono musique, mi fuɗɗino ñaamude tono musique 2010. A fendo Gims no mari galleeji? Non. Oh, 2010. Si min ni mi fuɗɗino ñaamude tono musique 2010, anndi si innaama enen tono ka men ɗo, wonaa ngiya jawdi wil. Ko wana contrat way koye 500 000, 300 000, 1 million. Ko wana ɗin contrat ji. On faami? Hiɗon anndi non, e kadi neeɓaali ko affaire internet e ɗuma développé quand même. On faami? Ko ɗum ɗon haɗi tigi tigi men ñaama tono mum janɗuɗum. Faami? Parce que sina ɗum kam wona feeno on say, si tawno ko wona délai ma 2010, affaire internet arno. Haray no nini la wawma wiide mi yaha e États-Unis. Mi waɗa toon 2 jours, 3 jours, mi arta la Guinée mi jooɗo. Parce que 2010, 2022, e ɗum ko 12 ans non. 12 ans non. Ɗum na 12, 12, na ɗum 12 mois non. Awa, ko wona ɗum. E hannde Gims B, ko honɗum marɗa nafoore ko heɓuɗa e musique to, ko tono ñaamuɗa? Nafoore hannde, opportunité ko wonɗa heɓugol dans la musique? Nafooreeji ko on tigi woni heɓude e nder musique on. Hay si ko ko feƴƴata kon tun, ɓe nayno ko Gims B ni. O minen anndi o artiste yo amen wonni. Woɓɓe goo salmina men. Woɓɓe goo si no mari wona piiwoy ɓe waɗa geste quoi. Geste anndingol ma. Wona fii e ɓe ñamminte ko a ñaamanaali hoore ma haa hannde, ma ɓe holtinte ko a heɓanta hoore ma haa hannde, mais ɓe holla geste tun, soi-disant que ko artiste jo maɓɓe ni, haray ɓe weltor ma. Woɓɓe yama, ɓe kankita, ɓe jala, ɓe anndita wona filmji ko on tigi watta kon, ma musique on, tout ça, hara ɓe weltori. E sa ndaari, avant que a naatude tawa e musique on, e Gims, buy ko anndiri Gims, ko fija jala, kirɗingol, ko innete kon cinéma. E ko en quelle année tigi tigi fuɗɗiɗa cinéma on? Parce que musique on, a inninan ko 2010 fuɗɗiɗa. Ɗum non ko musique on. Mais cinéma on, ko en quelle année? Bon, cinéma on, musique on tigi na 2010 mi fuɗɗi, ko woni tono mum. Ñaamugol tono, ñaamugol tono mum on. Parce que on tigi ar turkike mum seeɗa ka nder quartier ji, waɗa par exemple show de la rue ji, e ko waytata wona non. PC on kadi on tigi ari ukki e mum, parce que tawi o musique on, mais ɓe geenaali anndude on tigi e mum. Tawi ko rap mi watta. O faami, rap, R&B, zouk. Tawi jama on geenaali anndude on tigi e mum moƴƴa. Après, ñande goo, mino maaniti hari on say, Allah hinno yaafo, e ancien président men, général Lansana Conté. E hari menen yaade menen e tonton Doura Bari Info, e Salimatu ɓe lewru jeere ɓen. E de fait ko mi waɗi ambiance ka nder kaarwal ɗon nden ñanden, hari menen fokkiti ka village Conté. On ambiance mo mi waɗi ɗon, weli rewɓe nder ton moƴƴa. Ka retour amen, ɓe ɗaɓɓiti contact ji an ɗin, ɓe inni ɓe faala lan ka lewru jeere, ɓe convaincu lan buuɗi yoɓete to. Anndi tun sa inni paykun buuɗi no ton, chaque fin de mois a yoɓete. Hari non ko fenaande men nokku no mi yaara. Mi yehi mi naati, après moodi film attiiɗo lan jonnude succès on tigi ko ko mi wiyete ɗon Aljuma. Aljuma. Fils adoptif. Faami? Ko on film attii lan jonnude succès. Faami? Ɗum, c'est dans les années 2006, 2007, comme ça. On tuma tawi a mari quelle année? E quel âge? Bon, hari towaali, hein? Parce que hari telema ɗon 18 ans, 19 ans, comme ça. Gims B, est-ce que Gims B poursuivre no école, étude ji mum ɗin? Mais yawno seeɗa, bon, yahaali pandi, parce que anndi, si woni paykun ko ɗum ɓe wiyata, wona ukkagol e golle, e law law, no moƴƴi moƴƴa. Fii honno, wona hannde ko mi jooɗii ɗo, sa lanndike la wiya ya fanɗi, mi innete ya fanɗintinan, mi yaha ka lekkol mi jannga normal. Écoutez, hein. A faami? Mi inne ya fanɗintinan, mi yaha ka lekkol mi jannga normal, mi yalta université avec des diplômes. A faami? Mais ɓe ni l'homme propose, Dieu dispose. A faami? Awa ko wana non yaari. Parce que piiji ɗi welaa fii. Welaa fii. On tigi sonjino seeɗa ka lekkol, mais arno tawi ko haa telema dixième hattata. Ɗum kadi mino anndi hay ɗum yer ɗum ɗon kadi, c'est parce que je voulais être artiste. Mi inni mi waawataa hattude sixième année, ko maa mi waɗa effort, mi jannga seeɗa, haray konko mo woni janngude ɗum, mi waawa exprimagol e yeeso journaliste ɓe ɓen. A faami? Hay si wonaali à 100%, parce que de nos jours, iɗa waawi. Personne n'est parfait. Personne n'est parfait. Et kadi, quand tu es artiste, tu es libre de t'exprimer la façon dont que tu veux. A faami? Ɗa waawi wolde pulaar laaɓungal. A faami? L'essentiel, c'est le message. L'essentiel que c'est le message. A faami? Hay so ko TV5 wonɗa, ma honto tigi de wonɗa, e télévision hombo wonɗa, il faut être fier de ce que tu fais. A faami? Haray ko E Gims B, plus souvent ɓe inne Gims B, tu es chouchou des femmes. Ko honno nden innde ardi, ou bien ko honno heɓirɗa nde? Bon, nden innde chouchou des femmes, e parce que ko love mi watta. Hari déjà, si mi ƴawino hoore podium Palais du Peuple, maa ɗum Belvédère, ko dancehall mi waɗata. Je me souviens jusqu'à présent, si mi ari, mi waɗi ragga, mi gayni, mi daro, no mari partie ko morceau, c'est que la maîtrise morceau on, mi daro, mi waɗa blocage, mi towna dolo kunkun, mi jimba keeki an ɗe fof no waaloyo. Est-ce que mi waawi ittagol on dancehall na ɗum ko wiruɗaa ko? Parce que juste en a cappella dancehall, parce que min anndi a wayrino ɗum ɗo. Wayrino ɗum ɗo. Sokka juuɗe ngigol curiosité, mi sokka juuɗe ngigol curiosité, mi sokka ngigol ngal nafa, mi sokka juuɗe ngigol curiosité. Tidin ɗin. Non. Plateau Tour des artistes ko si waɗi artiste min addan ton, min ɗaɓɓoya ɓe, min adda ɓe, min waɗa ɓe. E hannde noon Gims, si mi yeggital le 26 février, si tawi mémoire an on dirtaali, e Gims B yaltino album makko on. Bien sûr. E hannde Gims B comptetaake rang ɓe yaltinaali ɓen album. Bien sûr. Hannde ko honɗum marɗa une fierté Gims B depuis des années, a doga ɓaawo yimɓe, hannde a waawi yaltingol album ma on? Bon, haray lan wondi e welo welo moolanaango ka ɓernde am. Fii honɗum? E yaltingol album, c'est pas fait pour n'importe qui. Ah bon? Oh, Gims B na. Si mi inni ma, c'est pas fait pour, si mi inni c'est pas fait pour n'importe qui, c'est que ko Allah jonnata. Ko faalaɗaa huunde o, c'est que ko Allah waɗata. A faami? Min mi turkike mum. Moƴƴa. Yimɓe prometi lan ha, ɓe réalisaali. Ñande o min waɗa programme ji dirtine yeeso. A faami? Mi daari mi tawi ɗo ya dogu ɓaawo goɗɗo, kato ɗaɓɓana hoore ma programme ji ma ɗin. Si woni Allah waɗi a heɓi soso ɓe inni, dondoli ñingi ma kanke bere nan ma. Diyan ko beru nengal. A faami? Hannde, ko mi faalanoo nun hannde, hara dédicace an on ko Bercy waɗayno. Mo rêve de kanko. A faami? Min rêve an, c'est d'être comme les Michael Jackson, maa ɗum les Youssou Ndour. Min ko ɗum ɗon. A faami? Mais huunde fof ko Allah waɗata. E kadi fanni a maayaali, ko wata taƴo. Inchallah. Ko yo Allah okke balɗe, okka ma cellal. Sa heɓii balɗe, a heɓii cellal, hakkunden Allah ko woni kon fop hannde kadi. Allah ko a anni okkugol ma kon o heɓay. A faami? Mais ɓaa Allah muuyanaa lan yo mi waɗu wona palais maa ɗum Belvédère, mi waɗi espace Elsa. Beru ngan kun, beru buuɗi ko mi mari kon, mi waɗi ɗon. Mi yaltini album on, les gens de bonne volonté, ɓe mi weldi e mum, ɓe mi anndindiri e mum, yimɓe ɓen arno, alhamdulillah. Fii honno, si a ari, a nodditi jama, on seedi e jam, arama e jam, on seedi e jam, piiraaka, a hooti e jam kama, gokko e heɓike ko nemu nemunne, anndi haray barki jokkiima. Barki jokkiima. Awa haray tigi tigi o, le 26 février on, ko non feƴƴirno, yimɓe buy contribué no, hay Miti 224 TV contribué no moƴƴa moƴƴa, parce que ko Miti 224 TV wonno ka communication. Merci. C'était formidable, c'était formidable. Et je dis encore Miti 224, merci et merci et remercie encore. Merci. E titre album on, c'était quoi? Titre album on ko Ammi Bungirta. Ko fii no wi'anɗaa ko Ammi Bungirta? Fii on mi nani ko Ammi Bungirta. Ka al abuta, Gims, a jombi ka jombal taw? Mi jombal taw, mais ɗee ɗoo balɗe, mi woni arde jombude. A ta annonce ma fii mariage on ɗo. A ta annonce ma on ɗo. Ko fiɗa, ko wiɗa, ko Ammi Bungirta. Ko jiwo goo wonno mantanaade ma ka ko honɗum? Non. Parce que onon artiste ɓen wonde on tappay. Eno ko woni kon. Hannde, hannde, kala ko giggol rewaali, fus marsata. Si min mi yiɗaama, mi nafataama. A faami? Woni kadi hakkunde debbo e gorko. A faami? Si mi yiɗii mo, mi nafay mo. Si o yiɗii lan, o nafay lan. Mais si o yiɗaa lan, alaa no o nafira lan. A faami? Ko ɗum addi haa mi inni, ko Ammi Bungirta. Si ɗa wondi e moodi ma, ko moodi ma bungirta. Si ɗa wondi e ɓeyngu ma, ko ɓeyngu ma bungirta. A faami? Ɓeeɗa kadi non kadi wona ka kela suuɗo suuɗo, ɓeɗon kadi a bungiray ɓe kadi. A bungiray ɓe. Ɓen ɗon kadi a bungiray. A faami? Anndi wonɓe ka dewle no ka dewle, wonɓe ka kele no ka kele. Titre album ma on no marno combien de titres? Album on no marno 15 titres. 15 titres. Maintenant, e nder album on ko son hombo consciencieusement, parce que a heɓay ɓiɓɓe buy, mais kono gooto anndi ko hombo ɓurata ma welde. Merci. Bon. Ka suuɗo non, Gims. Mi alaa on suuɗude. Merci. Ko debbo no yurmi on ɓurta lan welde. Dis-moi ça. Est-ce que tu peux prendre juste quelques... Debbo no yurmi, debbo no yurmi, debbo no yurmi, dara debbo no yurmi ne. Dare, dewi yo, dare, ko fii ngingol, dare, iyo giɗo yo, dare, ko fii faale. Debbo no yurmine, ɓay ko ƴetteteeɗo. Debbo no yurmine, ɓay ko ɗoftotooɗo. Debbo no yurmine, ɓay ko yamirteeɗo. O jibine ka galle, o jannda ka galle ja, o woowe ka galle, o ƴette wokke no mo annda. O weltora ngu jaggu ngu Alla yeɗi mo e nder fodoore Alla. Merci. Debbo no yurmi ko titre album, e son on non? Titre morceau on non. Ko fii no innanɗa debbo no yurmi? Parce que ay nen ka worɓe ɓen ka no yurmi, ɓay menen kadi e yalta e ley ndiyan. Bien sûr, naata e ley ndiyan. O anndi debbo no yurmi, gorko ɓen kadi no yurmi. Surtout non enen, ko jemma yaltirte naata e Mais ko fii honno waɗi si mi etti debbo no yurmi? Ko debbo jibini en. Faami? Ko debbo woni jaajiraaɓe men. Goonga ma. Ko debbo woni singiraaɓe, banndiraaɓe men kadi. A faami? Ce que ko gorko waawi kon, debbo waawataa ɗum. Gorko eɗa wi'a mo ɗo, yo yahu, ma o yalta ɗo aventure, o yaha. Mais ñande o faala artude, o artay. Inchallah. Mais sa etti jiwo ma ɓiɗɗo, a okki mo gorko, on ko Conakry tun anndi. Gorko on etti mo, naɓi mo Sénégal, ka laddeeri der, der, der. Ko honno o iwirta ɗon, o acca moodi makko o arta? O arta ton. A faami? A jonni mo mo annda. O yehi ko o annda. O hewtoyi ko o annda. O annda saa'i honde o artata. Anndi ɗum ɗon fof o annda. Ouais, c'est comme ça. Vraiment. Anndi ɗon no yurmi haa feƴƴita. No yurmi quoi. O jiidoo ton kadi. A faami? So o jiidike, e nder ko o jiidii ɗon, o weltora ngu jiidi makko. Ñande o artoyi o, kanko e, o yawno kanko tun, o artidi ɓiɓɓe ɗiɗo tato. Hiwragol famille on. Ko ɗon yiyata gonɗi neeneejo on, baabaajo on, e ɓiɗɗo mum ɓen. A faami? Ɓiɓɓe tosokoɓe ɓen inna neene ko hombo ni, inna ko pati mon ni. Gims ko baaba soro ma neewi ma? Na baaba soro am neewi. Ko hombo ni o tigi? Min ko neena neewi am. Mais neene kadi? Ko neena neewi la. Parce que ko juuɗe biro am min mi mawni, e kadi min mi ne'aaka hay e fulawa. Ko woni tun, si tawi huunde ko golle ma, il faut faire des recherches, il faut t'inspirer de beaucoup de choses. Bon, mi faala anndugol, comment se porte la musique guinéenne actuellement? Bon, musique guinéenne on, surtout peut-être la musique pastorale. Surtout parce que pastoral, parce que ko ɗon mi woni, ɗon mi ɓurta haalde fii mum. Ko ɗum wiyetee no jiiɓondiri. Gims. Ko min Gims B wowli ɗum. Tu oses? Ni, ni, ni. Ni, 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 ni. La waawi innude Dumbuya, ɓaa ko kanko laami leydi ni, monsieur le président, wallitee men, menen artiste on ni ni. Sinon, c'est pas bon. Artiste jallu cadre. Artiste guinéen. Ok, ok. A faami? Na wi ko Peul, Maninke, Susu, bon. En général. Ok. A faami? Fii honno artiste guinéen on no sonji. Ko wowluɗo e ko mo wowlaali. A yi'ay ɗo artiste guinéen hino e kat katwal. Haray kat katwal ngal ko ñawlal ngal. Mi anndaa noon si ɗa anndi ɗum. C'est une révélation. Anno Gims kanko. Bon, alors. A faami? Min ko dédicace an on feƴƴi ɗo. Beaucoup de gens se sont dit, soodu oto hara seppaali. Mi inni, mi préféri seppugol jamaa on yi'a lan lan seppa. Haray ko mi woni ɗon, haray mi darnu, mi naatani hoore an ɗon, au moins. A faami? Sa yehi haa kaya an, tawi hihi, wonaa e luwaandu mi woni. Ɗum no ɓuri ko yirata lan kat katwal ka yaasi, hara e coggu maggal ñande o joom maggal no noddude lan. Ko yalta hollito. Naata iro. Merci. A faami? Artiste ɓe men busno ɗo, ko non, il vit comme ça. Moi, je peux pas accepter cela. A faami? An ko totem. Waɗa 6 mois hiiraaɓe ngal ɗo. 6 mois si artoyi hiiraaɓe gonngal. Ko na kamɓe jeyi. Hollindiran en goo. Non, abo tun Gims. Écoute, non, oui, mais na kamɓe jeyi. Si mi faala anndugol, chaque fois si goɗɗo change oto, haray oto on na kanko jeyi mo? Mais na fow dey, na fow. Il y a de ces artistes de haut niveau, ɓen, haray kamɓe jeyani hoore maɓɓe. Woɓɓe ɓen no ton, hiɗen marɗo artiste ɓe guinéen ɓe, haray c'est des vendeurs de voitures. A faami? Haray ɓe adday, haray ɓe mari parc maɓɓe, je le sais aussi. Ouais, pas pour saboter les artistes. A faami? Mais il faut qu'on se dise la franche vérité dans les émissions. Non, ko ɗon si en yewtaali ɗo, e gooto anndataa ko muusta on quoi. A faami? Artiste ɓe guinéen ɓe ɓen no sonji. Bustuno ɗo e ko e logement ji woni. Yaa yi'a nder to no labba haa moƴƴi. A faami? Faɗɗiti janngo, ma ɗum 2 mois, 3 mois, ma ɗum 1 an, ɓe inna ma mi eggii ɗon. Mi yaari kadi ga. A faami? Arele, o wi'ino ma kanko jeyi ɗon. Gooto yalti hannde e clip mum, nangi aduna on fof. Mino waawi waɗde tour la Guinée fof taw, na wi'ugol tour dans les sous-régions de, tour la Guinée fof. Tu t'imagines, hay so ko concert mo 5 millions, 5 millions. Hein? Ɗi préfecture ji ɗo, ça va te faire combien de millions? Ko buy non. Ko buuɗi buy non. Ko 33 préfecture, oui. 33 préfecture. A faami, ça va te faire beaucoup d'argent. A faami? Mais si tawi hay communication moƴƴo alaa ɓaawo on tigi, ma ɗum laamu ngun jogitaaki fii programme on tigi o moƴƴa, sinaa ɗum hannde ka men ɗo, on a des bons artistes ici. On a des bons acteurs ici. A faami? Woɓɓe ɓen hare ko yaltuɓe université. Il peut faire la chose comme ça se doit. Et puis, il s'agit pas de yahugol kadi université. A faami? Min ɗo ni, na waawi, hare, même si je m'exprime pas tellement en français, très, très bien en français, mi wowla sous-titré. Moi, j'ai vu beaucoup de films. Ouais, ouais, ɗum no woodi. Ko woni feƴƴude TV5, France 24. A faami? Haray ko haala maɓɓe kan, les Burkinabé, tant d'autres. A faami? Haray ko haala maɓɓe kan laaɓuka wona wooleede. Ɓe sous-titre. Merci. Mais ce qui est bien fait, est bien fait. Ko ɗum, il y a un adage qui dit, le bien est bien, quand on fait du bien, on reconnaît le bien. On reconnaît le bien. Gims B sur le plateau de Midi 224 TV, dans l'émission Tour des artistes. Men jento seeɗa kadi. Parce que nous, c'est l'information. Ko suttuɗaa kon a suttini lan, ko annduɗaa kon a anndini lan. Yandi wata wara de giɗo, woyyo gigol. Yandi wata warane an gigol. Yandi wata warande giɗo, woyyo gigol. Gigol, gigol na baylane. Chéri de wiyo gigol na faylan ja. An gigol na baylan ja ja. Chéri de wiyo gigol na faylane. A suttini lan yiɗeede, a suttini lan nafeede, a suttini lan fijireede. A suttini lan jalanneede, ndaaranan mbaadi maa ndin, ndaaranan forme maa on. Ɓay non a suttino, a suttino. Wayyo a suttino. A hellifaaka, ndaara a suttino. A faamaali, wayyo o suttino. O janɗaali. On sutti, on janɗaali. Midi 224 TV. Ko mo windata ma texte? Non, ko mi windata texte. Consciencieusement. Consciencieusement, ko mi windata. E ndaarede goy. Eh, mais, wi mami, ko mi windata texte ji an ɗin. Comme arrangeur ma, parce que Arrangeur, j'ai beaucoup de gens, j'ai des amis privé. Si mi windi texte ji an ɗin, ko da ɓe a daara taw, on arrange d'abord les textes à la maison. J'ai un ami qui est là, lui aussi faisait la musique. O rectifié piiwoy goo, no to en na itten ɗum ɗo, watten ɗum ɗo. E hoore ko mi windi kon, ko mi addi création ji ɗin. Si woni ɗum ɗo moƴƴi, après maintenant, au studio, maintenant, arrangeur mo tawata ni mo woni golludude. Mais je travaille avec beaucoup d'arrangeurs. E wona Silane Kouti. O arrange album an on, morceau ji bus nder ton. Après, honno wiyante lan Fakri. Fakri kadi arrange musique ji an bus, goɗɗi goo kadi déjà no ton. Le gars de Lambagne là. Ahmed. Non, pas Ahmed. Oh. Le nom. C'est déjà parti. Maji. Problème. Mais mon frère, big up à toi. Et comment se porte ta maison de production, DD Prod? DM2 Prod. Ah, ok. DM. Djibril Mombeya Diallo Production. Il est de Dalaba. Je suis de Dalaba. Ouais. Kankalabe Mombeya. Ok. Comment se porte la maison? Ouais, ça va, ça va. Mino ɗon min e équipe on. E ɓa dédicace on no feƴƴi tawo. Hawrondiri kadi tawi suumayee ari. E bon, min waawaali waɗde fuy ɓa no suumayee yehi. Bon, minen ndaarde ko min waawata planifiude, min waɗa quelque chose sur table, haray na min jooɗo tun, fii no min duñira album on. Est-ce qu'il y a des tournées qui sont prévues? Non, pour le moment, e tournée wonaa prévu d'abord, parce que e menen yewtude de woɓɓe, mais fottaaka tan. Est-ce que Gims B, en tant que PDG de la maison, kan kadi woni manager hoore ma kadi? Soppa fiɗa. Ah, Gims. Soppa fiɗa. Non. Mi waawata waɗde soppa fiɗa. Fii on nun, o wiya jooni min jemmintini haray kotiraaɓe amen ɓe. Mi watta soppa fiɗa fii on nun. Ko woni tun, a arrange e piiji ɗin haa moƴƴa, mo kala heɓa tâche mum on, après golle ɗen avança. Parce que ko non gooto tun wata golle. Non de. Gooto tun. Sa yi tun gooto no avanci, yeeto mo muutoytaako. A faami? Si mo dogude, kanko tun a wiya no avancude, kanko tun muutotaako. Yata. Ɗar ɗo artiste ɓe wonɓe ƴawde ɓen tigiri, haray ils sont entourés, au moins ko ɗuuɗa wo, ils sont entourés de trois personnes. Ah, c'est important. A faami? Gooto tun. Structure, ɗi yimɓe ɗiɗo ma tato. A faami? Haray marché, si tawi tun mo be ka jonnaaɗo no anndi golle mum ɗen, ça va marcher pour l'artiste. Ça va marcher pour l'artiste, selon Gims B, sa yo neɓata nanngan ko émission men Tour des artistes. Mais ɗo en accutude Gims B, e mi faala anndugol. Neene no wuuri? Neene no wuuri selli ken, baaba no wuuri selli ken. Mais ñanden a himanno neene musique. Ko ɗum puusuma hannde hannde? Parce que ko rare, rare. No himaneede, mais ko rare. Goɗɗo himanta neene mum, surtout ñande dédicace mum on kadi, neene mum, parce que moi j'ai vu, c'était devant moi. Pourquoi tu as la fait? Bon, anndi, o aduna mo yiyata, fuɗɗorde makko on ko neene e baaba. Mo woni dambude, dambugal neɗɗo on. Faami? Ko ɗum waɗi, si mi wacci neene, mi accaali baaba. Mi weltanii ɓe fow maɓɓe. Ko tawi kon, ɓe heɓii lan, ɓe bambii lan, ɓe suƴaali lan, ɓe helaali lan. A faami? Hilan e hoore koyɗe an haa wona ni. Goɗɗo yeela wi'a lan watti ko foti, maa hilan foti, maa lan darii ko foti, maa yaadu an no foti. Ko grâce à Neene Jaara. Merci. Merci pour la reconnaissance quand même. A faami? C'est mi ko mi waajotoo. Ɓiɗɗo kala no woodi non fiimayɓe, no woodi yarayɓe. On faami? No woodi waɗayɓe vice ji façon on fof. Kono busnu ton ko ɓuri kon. Ko ɓuri kon. Neene maɓɓe darta tun, ɓe wallina biini mbereni. Non, ko goonga. Non, ko A faami? Non, ko goonga. Ça veut dire que ko neɗɗo duwaaɗo respecteede. Teddineede. Teddineede. A faami? Aye, hare on sayle hare l'intéressé paniqué. Haray imo nder ton. Mo nder ton. A faami? Ene dari. E neene. E Allah. Wallini. Ko neene ni. A faami, o wallini. A faami? Merci. E nder ko suli kon, o anndi hersugol neene makko. Neene ko neene to. Neene ko neene. Merci. Merci, neene. Si ɓe Mo be yo teddin neene mum. Wallahi. Yeru ko waawɗaa waɗande ɓe kon, ko Allah arsiku maa kon. Waɗan ɓe. Waɗan ɓe. Merci. Ko a maraa kon feere fii mum. Hay so a wiyaali ɓe kadi a maraa. A wiyay a daarde, a daarde fii mum. Inchallah. Tanƴinee ɓe. Merci. Ɗum ɗo ko A faami? Enen nouvelle génération woni haalande. A faami? Ouais. Hiɓe hiɗi. Ya, hare ɓe tanƴinor ma. Sa wi ɓe, "E, neene, mi mara." Ɗon hara bonni o. Ko a wi aray. Ko a wi, "E, kono no faalon?" A wala ndaarde ɗee ɗoo balɗe. Ɓe tanƴinike. Inchallah. Ko wiɗaa ɓe ɗo, ɗa ndaarde ɗee ɗoo balɗe. Allah okkete feere mum. Hay si timmaali ko ɓe faalaa ko, si feccere nden heɓike, a etta on feccere alaa tawaa ɓe. Ina, "A, neene, on yewtino lan fii goɗɗum goo, mais fof heɓaaki ko ɗum ɗoo non heɓike." Merci. A faami? Merci. Haray tigi tigi mo bee weltano neene mum jaara. Ɓe mara ɓen kadi neene e baaba, Allah hinno ɓe yaafo. Amiin, amiin. Sadio, jooni ngene nangugo Gims. Naamu. C'est bon, ko ɗo fewnuɗen fermugo baafal ngal. Ok. Ɓay télé on ko leer. Sa yi tun réalisateur ɓen ndaari men, na ɓe ɓantike, ɓe darike, ɓe darike. Haray leer yoni. Haray ɓattike. E jooni ne ɓatta seeden. Naamu. Est-ce que tu as une surprise pour Midi 224 TV? Nde wiyo, nde wiyo, nde wiyo, nde wiyo. Nde wiyo, nde wiyo, nde wiyo, nde wiyo. Acce hakke mi yewta on seeɗa. Acce hakke mi yewta on gokkun. Midi 224 ko télé on ɗo. Midi 224 ko télé jooma barki en. Midi 224 ko télé jooma jikke. Midi 224 acce yaren no miti o miti. Miti nene bobo miti. Miti, miti, miti nene bobo miti. Miti, miti, miti nene bobo. Miti. Merci, o créani en ta musique. Ça, ara yo fof production. Non, peut-être directeur on no ndaarde men fen ɗo na ɗum, le PDG on jentade. Peut-être il va faire contribuer parce que oɗo no doit naade des studios. Wota goɗɗo no wujji mo de. Ko musique, wota goɗɗo wujji mo de. Wota goɗɗo wujji mo de. Ko Miti jeyɗo no, ko spécial pour Miti. Ah ouais. E jooni Gims, mi weltike. Ouais. Franchement, merci. Ko yiwɗa kon Koya, arɗa han Lambaɲi, e mi weltanike ma. Merci. Vraiment, merci. E a jonni opportunité, an kadi a contribue pour l'évolution de Miti 224 TV. Ko e ngoto. Vraiment, merci. Merci. Haray juste ɗo a fermude. Est-ce que a mari ɗiɗo na ɗum tato pour dire un bonjour ben tek? Ko la wawi, la mari ko mi wiya ɗo bonjour nena, bonjour baben an, e miññiraaɓe an ɓen, famille an on fof, e fans ɓe an ɓen, ɓe haaɓata ɓen, jemma e ñalorma, e leydi an e ley naange, cliquegol ka page YouTube, ka page YouTube an, ma ɗum ka page Facebook ji an, Gims B 224, e fans club Gims B, e Gims B DM2 Music, e page ji ɗin e YouTube on. Jooni anndi musique on, min waɗiri feere, pese on, min waɗiri feere. Ka kala min udditani page e YouTube. Surtout ye yahe abono ɗon. E peseji labaaɗi no ton, musique ji fotuɗi kadi no ton. Album on kadi fop no watteede ka nder chaîne YouTube Gims B DM2 Music. Merci. Haray fop no invita yahugo visita chaîne ji e plateforme ji makko ɗin fop, ko woni Facebook, woni TikTok, woni Instagram, fii, comment je veux dire, YouTube, ye abono ɗon, jonnon ɓe soutien. E vraiment, merci, Gims. Merci beaucoup. E mi fermata o émission ɗo, ara mi salminaali ɓe namo Aïcha Couture, ɓe namo Aïcha Création. E conci presque 95% ko teli wattoto kon, ko Aïcha Création watta ɗum ɗo. Ara yo fop dogu yawgol ton. E min Sa wi noon Aïcha Création, haray ko ya wi Aïcha moƴƴa baadi. Merci. Aïcha jooma jikke. Merci. Aïcha hiɗaaɗo. Merci. Aïcha labaaɗo. Merci. Aïcha nafoowo. Merci. Maîtresse Aïcha noon, ɗum ko iwrugol Bantunka, Cippora, Télé Maley ton, ko ɗon atelier makko moolanaaɗo woni. Woni gorko, woni debbo, woni paykun, woni mawɗo, o ño'anay fof. Merci. Ko ɗum ɗon min marno. On ɗon na tela tiggaare dey. Merci. Eyi, mi fermata kadi émission on, ara mi salminaali Madame Siradio kankadi mo ndaarde men, mi yeggitata kadi min kadi joytiiɗo dossier ji an ɗin. Ɗum ko docteur Aissata Lamarana Balde. Mi weltanike Aldo, surtout o restaurant wonɗo takko Aldo ɗo. Kamɓe joni men o espace ɗo, vraiment merci. Ɓe weltike are surtout clientèle on kadi yo ɓe waawi argol ɗo. So naati tun ko nder cour Aldo. Ko labaade ñaameteeji welɗi kadi no woodi. So naati tun ko nder cour Aldo, o restaurant taw ton ɗon, c'est bien aménagé. Are fof no invita, are merci. Comme ɓe waawi men jottugo ko ɓaawo am, e image to labbine jogindira ɗum ɗon fof. Ko Siradio kanko woni réalisateur jo, mi yeggitata kadi salmin goɗɗo, Carter kadi kanko kadi dari takko makko ɗon. Mais toujours jikke ko jikke, mi yeggitata Albi, kanko kadi mo ndaarde men ko mo woni o, are e ngesaaji ɗin kadi. Wassalam.